seorang pria menemukan seekor anak kucing yang berotot dan kekar seperti Hook. Awalnya, dia terkesan dengan bentuk tubuh kucing tersebut. Tetapi kemudian, dia menyadari bahwa ada sesuatu yang tidak beres dengan kucing itu. Pria itu pun membawanya ke dokter hewan. Di sana, dokter menemukan fakta mengejutkan. Gas terperangkap di antara kulit dan daging, membuat kucing itu bengkak seperti balon raksasa. Pengobatan pun dimulai. Dokter menusukkan jarum ke kulitnya dan mengeluarkan gas tersebut. Awalnya, kucing itu menunjukkan tanda-tanda pemulihan.